Questo andava bene. Ah, ecco, cristiani, è passato morto. Questo 47 era recuperato, era. E non vai a casa.